Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Lakha 24 Deopani MAC constituency keparlo Number Nadi Tea Estate along kekim pontang JJM mate Jal Jeevan Mission Scheme pen kaselam pon Har Ghar Jal pu athepi pen sorkar pen kedeng asai inut contractor Binet Saha pu abangphu sai keklem kasai oi pamandet. Bangso JJM mate Jal Jeevan Mission kaselam ningkan kethom aphrang pen. Bonta pini arni anta kapatang pamemedet ajok kedamtang Phre niphai 30 arni rat atum pen sitame ning kangsamse alamthe chepaklang pon rinti. Non kaselamtang an pipeline an tame kaheno si ke-ong. Lapen sai keklem kanglen lapen bangso arong along lang kadure thektik. Lasi prapjin pen lang pipeline kaheno do-an kapatang serak ra lang adontin nangpale-etji aphansi rong arat atum lamthe chepaklang pon rinti. Bokajan pen Bishnu Lekthe report, KAT News. আমাৰ water supply. Water ছাপ্লাইটো মোটামুটি বনোৱা মেলা হৈ গ'ল, line sign clear কৰিলে, পাইপ চাইপ ঘৰে ঘৰে লাইন ক্লিয়াৰ কৰি টেপ চেপ লগালে, কিন্তু মাজত পানীটো এৰিছিলে, এৰাৰ পিছত মেইন লাইন পৰা যেতিয়া ছাপ্লাই দিছিলে, লিকেজ বহুত ওলালে। লিক বেছি আছে। লিকেজ ওলালে বহুত, তাৰপিছত বন্ধ কৰি দিলে। চলালে মানে ট্ৰাই কৰি চালে আৰু পাইপখিনি ক্লিয়াৰ কৰিবৰ কাৰণে, চফা কৰিবৰ কাৰণে। তেতিয়াই দেখা গ'ল যে পাইপখিনি প্ৰায় জেগাত লিকেজ হ'ল। টেংকিটোৰ ওচৰত যিকেইটা টেপ আছিলে, এতিয়া সেইকেইটা টেপত অলপ পানী ছাপ্লাই হৈছে, বাকী লাইন ফালে সোমাই যোৱা টেপ ফালে পানী ঠেলিব নোৱাৰিলে লিকেজৰ কাৰণে, যাৰ কাৰণে পানী দিয়াটো বন্ধ কৰিছে। এতিয়া লিকেজকেইটা মৰাৰ পিছতে কিজানি পানী দিয়া সম্ভাৱনা আছে, বৰ্তমানলৈকেতো চলা নাই। কোনে আৰু। ঠিকাদাৰ লৈছে? ঠিকাদাৰ কণ্ট্ৰেক্টৰ কথাটো নাম ইমান কি? এটা নাজানো, কোনে কি কৰিছে। আমাৰ নিচিনা বগনীয়া মানুহক আৰু কোন ঠিকাদাৰ, কোনে কাম কৰাইছে, আমাকতো নকয় এইবিলাক। ঘৰ পাইপলাইনটো কেনেকৈ দিয়ে? ভাল পাইছে নেকি পাইপ? লাইনকেইটা, পাইপ লাইনকেইটাতো, টেপ লাইনকেইটাতো ভালে লগাইছে, কিন্তু মেইন পানী ছাপ্লাই লাইনটো যিটো হৈছে, এই প্লাষ্টিক পাইপ লাইনটো, সেইটো য'ত য'ত জইন কৰিছে, জইনবিলাক লিকেজ হৈছে, যাৰ কাৰণে পানীটো ৰাইজৰ ঘৰ ফালে যাব এতিয়া আপুনি কি ক'বলৈ বিচাৰে? পানীৰ কাৰণে আমাৰ প্ৰব্লেম হৈছে আৰু যিমান সোনকালে পাৰি যদি লিকেজকেইটা বন্ধ কৰি ছাপ্লাইটো দিলে মানুহৰ পানীৰ সুবিধা হ'ব আৰু আমি আশা কৰোঁ যিমান সোনকালে পাৰে টেপ ৱাটাৰ ছাপ্লাইটো চলিব লাগে। JJM পৰা দিয়ে? নাই। অ। এতিয়া পানী ক'ত খায়? ক'ৰ পৰা লৈছে পানীটো? নিজৰ কুঁৱা। কুঁৱা। পানীটো কেনেকুৱা আছে? চাফা আছে। চাফা আছে না? এতিয়া JJM পানীটো নাপোৱাৰ পৰা এইটো জানা মতে কিমান চাল পৰা বনাই আছে আপুনি জানে এইটো? 1 বছৰ। 1 বছৰ। এই ৱাটাৰ ছাপ্লাই পানীটো নিদিলেও ভাল আছে নেকি? এনেই মাথা মাৰি আছে। যোনটো এই আমাৰ ৱাটাৰ ছাপ্লাই পানী আমাক নালাগে, এনে ফেচিলিটি দি লাভ নাই। পানী পোৱা নাই, একো নাই, আমাৰ এই কুঁৱাখনে ভাল আছে, এইকেইটা নালাগে আমাক। এনে পাইপ চাইপ চব একো পানী অহাই নাই, পাইপ কেনেকুৱা কেনেকুৱা ৰাস্তাত পৰি আছে হিচাপে নাই এইকেইটা। একো নাই, কোনো একদম মানে ফেচিলিটিয়ে নাই ইয়াত। কণ্ট্ৰেক্টৰ কিবা কিবি নাম কি আছিলে? কণ্ট্ৰেক্টৰৰ আমি নাম চাম নাজানো, আমাক পানী পোৱা নাই খালি। কিমান বছৰ বনাইছে এইটো JJM? এতিয়া 3 বছৰমান হৈ গ'ল, এনেকুৱাই আছে এইকেইটা। পানী এতিয়ালৈকে পৰা নাই আমাৰ ঘৰত। এইটো বস্তিটো কি নাম আছে? কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট এইটো আমাৰ। নম্বৰ নদী টি ষ্টেট চাহ বাগিচা। একো পানী চানী পোৱা নাই আমাৰ এইটো। ইমানে। আচ্ছা, আপুনি ইয়াতে জল মিত্ৰ হয় না? জল মিত্ৰ। আচ্ছা, কিমান টাইম পৰা এইটো বনাইছিলে এইটো? বনোৱাটো আজি কিমান চন হৈছে? 9 মাহ, 9 মাহ মানে এনেকুৱা 1 বছৰমান হ'ল আৰু। যোৱা বছৰৰ পৰা লাগি আছে। যোৱা বছৰ। পানীটো কেতিয়াৰ পৰা দিছে? পানী দিয়াই নাই, কালি অলপ ষ্টাৰ্ট দিছিলে। আচ্ছা। পানী ষ্টাৰ্ট হোৱা নাই, পানী চব মানে লিক হৈ আছে য'ত। এইবিলাক হোৱাই নাই, পানী ষ্টাৰ্ট দিয়াই নাই মানে। আচ্ছা, ঘৰে ঘৰে কালি আধা ঘণ্টা মানে ঠিকাদাৰ এৰি আহিছিলে। ঠিকাদাৰ নামটো কি আছিলে? ঠিকাদাৰ নেকি, নকুল চাহ নেকি? এৰি আহিছিলে। আচ্ছা, ঘৰে ঘৰে চব পাইপ দিয়া হৈ গ'ল নেকি? পাইপটো দিয়া হৈছে, কিন্তু টেপবিলাক লগোৱা নাই। লগোৱা নাই। আৰু কাম চলি আছে এতিয়া বৰ্তমান। পানী ছাপ্লাইটো কেতিয়াৰ পৰা দিব এইটো? এইটো কালিৰ পৰা দিম বুলি, মানে 1 সপ্তাহৰ পাছত দিম বুলি কৈছে। কোনে কৈছে এইটো? ঠিকাদাৰে কৈছে। ঠিকাদাৰে কৈছে। কাম চলি আছে বৰ্তমান। বৰ্তমান কিমানটা হাউচ আছে, কিমানটা ঘৰ আছে ইয়াতে? ইয়াত ঘৰ বৰ্তমান সেইটো গম পোৱা নাই মই। এইটো পাইপ লাইনটো ভাল হৈছে নেকি? পাইপ লাইনটো কাম মোটামুটি এতিয়া হৈ আছে, 1 সপ্তাহমান আৰু লাগিব বুলি কৈছে, মানে যিবিলাক ফাটিছে আৰু গোটেই। পাইপ লিক মানে কিমান, ক'ত ক'ত লিক হৈছে? লিক বহুত জেগাত লিক আছে। কেনেকে লিক হৈছে? এইটো জইনবিলাকত লিক মাৰিছে, জইন যিবিলাক কৰিছিলে এইবিলাকত লিক আছে। এই জইনবিলাক এতিয়া বনাই আছে বৰ্তমান। Kedamtang Phre niphai 30 arni Karbi Anglong Autonomous Council keparlo Animal Husbandry and Veterinary Department along ongdung atangka contractor kapanglim angthek keklang. Animal Husbandry and Veterinary asaikam pen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong District arlo prekjam ahavar along longhong vo kethat avarsai kedo clean meat selling booth ahem kekim kerangji aphan kadokave crore 4 sose atangka panong. Laso ateng MS Ingti Project LLP Guwahati aphansi kepakimji aphan akam pilo. Kedamtang 2021 aningkan pen 2022 aningkan pen kapangcheng asai, pining 2024 aningkan anta isinat adim ta ketang theklonglelang. Laso ateng pulote kadokave crore 2 sose atangka kepanglim asonsi cheklangdaklo. Halapu department asaiphu kehoi atum pen kepachini ateng ke non an kadokave adim along ta phan 50 tang-etlo pusi pherangke atum kahumri dam ahut nangpachinidun. Sitame alanglitum pen sai keklem adim ke nangpaklang haihedetlo. Athe contractor aphan crore 2 sose atangka kedamtang 2023 aningkan There achiklo bill pi-etlo. Lasonsi Diphu Birla Gate lapen Lumding kedam atovar kilometer 5 Theso ajura along ta bangso ahem kekim kerangji aphan phan 50 tang-etlo pu kagoj kolom along pachoksi contractor aphan tangka kepapiji along department saiphu atum kerap ajok chobai chokai pen bill chepalonglo. Bangso ahem kekim ko-an tangtangte pherangke atum kahumri dam ahut kethekdam long ateng ke prekjam ahavar along elong longni adim ke kimrang. Bonta ke-ongdung adim ke non puanta anujok ehong ta parjapdongde adimsi ke-onglang. Lasi sai keklem tangte pin pen kosonsi phan 50 anbak payment contractor aphan department pen kipi longlok. Lapen completion report kipi longloklo. Ladak contractor tangka kepanglim along department saiphu atum kachirapdun dokokji asonsi theklong. Tangte bangso ahem kekim kerang ko-an tangtangte haladak arat atum alamthe le arju-ik sinang. Tang ketangte abang non nanglitum ta theklonglo. Kechengsi alam pensi neli nangthan-ikpo. SA Bazar Committee, alanglitum abang laso ahem vanlo, labang chorolo. Tame video thang information ave nelitum aphan, Bazar Committee atum aphan nanglangplot pen. Non kecheng ko ke pu Arleng Jir ho. Arleng Jir Inglong ason, lasi alanglitum abang nangklemlo. Kisuman anujok abang ke arum dolo, adhek anujok abang angsong dolo. Amatsi nelitum abang oppose dunlo, o lapu abang chokche. Nangtum dak hem kimlo, melo. Welcome nangtum. Sitame aron ateng pen klemlo, longle pisur nangji pusi nelitum pulo. Amatsi complain lo, ahoklo alanglitum longle abang pisurlo. Pisurdet pen aphi nelitum abang pulo je, ladak order amokha abang. Order lo lapen ahem structure, diagram amokha abang nelitum aphan Bazar Committee aphan nangpitha. Je nelitum ta nangchelangdunji. Athema pine pina baute rat atum abang ke, nangtum chelangdun pamemedet pu nangpudetji pu abostu si nelitum abang alanglitum aphan hanglo. Sitame alangtum nelitum aphan nangpidorde. Alanglitum abang ke pulo MAC aphan chingki-etlo, MAC order lo. Ta thik ase nelitum abang pulo MAC ke nelitum Bazar Committee amonit kali. MAC nangtoi nangtoite abang nelitum nangchinine sitame nelitum abang laso diagram abang nangvekji, nelitum aphan abang ke nangchelang longvek nangji. Koson ma haladak ateng lason kimo nelitum welcome lo. Non la 14, 15 lakhs kali si crore crore tangka development tame dak vannoi pusi nelitum alanglitum aphan pulo. Lahai kipudun pen alanglitum abang ke ulta je police mati dim, Karbi pusi pu ho MS Ingti. Alang along chilapdun abang ke Agarwal pu, Kumar Agarwal ne ho amen abang chini-edetlo. La MS Ingti pu amonit atum si vanglo, alangtum abang pulo Arleng lam na thekthebon. Pulo police arrest korai dim. Koi pulo ma pulo tangte lake nelitum ke complain dun pulo. Je kim pamene, as it is, haso diagram ateng pen dak klem pamenon. Pusi nelitum pudun pusi alangtum abang ke police arrest korai dim. Lasonlo alanglitum kaningje. Lasi lahai complain lo, yani si me lasonlo he. Amatsi aphi MAC sir ta vang. Halaso kevang ahut tame nelitum aphan than information ave. Laso nujok kesom. Laso nujok kesom lo ho. Nujok kesom arni MAC vang pusi pu, lasi neli dak, neli ta dak hem si do. Amatsi chair table bang nanghanglo. Amatsi itum bang ta ining koi lo yo. Amatsi MAC sir karne lo jok, ekta chair aru table lo jok. Lasi nelitum pidun cholo. Lasi MAC alangli ta ningje nangji pulo, bazar committee do alanglitum aphan ta information bang pi nangji pusi alangli ta ningje nangji pulo. Ba ningje ta hailo mene, seta mene itum bang la thang information ave delo so apor ahut bang ke. Yonale. Tangte nanglitum aphan hala nanglitum complain ahut nangtum aphan police nangpane baji pu. Anang pu tangte non ahem tang pamelo ma nangtum? Lake rat thekphrong lo ke lake nujok lo. La nujok iklo ho. Non ingram krai lo, rat det lang iknon. Ingram krai lo, lapen ke tang tangte bang nangtum si chinilo. Pangram krai lo. Itum bang welcome lo ti, la-an so si development si nangpo, crore crore tangka si nangpo dak ho, development vang oi, CM pen chenglong, EM pen, MAC kadoi, welcome lo. Athe lake rat, nelitum personal property kali. Je neli hem nangkimpi noi pu aphan kali lake. Rat aphan. Ko-an ma development kevang la-an ke mepik lo. Sitame non bang alanglitum bang kosonlo mate kangtang kangsak mane dom je paklang rong lo. Nelitum nangther nanghap rong lo. Nelitum ke thek-oi thek heno ta dak bazar committee pute bazar committee ke bazar ahemphu lo mate ho. Si lamthe si bang nangvardom ni. Je nelitum lason son nanglitum aphan scheme nangvanpilo. Konatsi hem kim nangjilo. Kosong den lo. Di, mo pini pina problem pute nanglitum nangcharja pu nangji dei pusi nelitum aphan nangpu nangji atum si nelitum aphan bang nangther rong lo. Lapen boiler kejor ningkan ko-an dolo? Neli ke ningkan kep, ningkan krehini lason dolo. Kalang di. Acha, ante hadak veterinary department pen goat meat selling booth lason ok kejor, ante machine ingthirji ok kejor. Aphan ahem kim lason pon atum thekponlong ma? Ave, theklonglelang non kuke. Theklongle. Mane nangkimji puta avelang ya. Nangtum tebok terai tame ave di? Ave. Tebok terai dak lom ke ave. Birla ho main road nata ave bon. Ave di? Kami hala department pen he. Nangtum aphan lason ok kejor adim lason thik pon do. Thekpon, theklong ma theklong ma. Theklongle. Ave di? Ave. Ave. Okay. Nangli dak ningkan ko-an lo nang? Ni 2013 pen nangklem. 2013. Maybe. Ningkan kep bak dolo bang, klem ta. Lason theklonglelang di? Theklonglelang. Department pen? Department pen ajat ta avelang na kasura. Lang di? Veterinary department atum he. Nang la ingthirjir pen ok kejor adim. Ok kejor adim lapuson ahem kekim ke dak Birla ke non theklongle. Theklongle. Aphrang MAC vang vanglo. Sitame kimpo pulo vang klangsedetlo bostu bang. Mane adim hu jong. Aha, jong jong dak malom kemek vele he. Amat dak malom ke kemek vele amat hosut pura thanglo. Chi nangtum aphan chitek chitek vele he. Amat nangtum chok vele he. Nangkimpi pameka po ma non mang ke klangsedetlo bostu bang. Seta ahem nang theklongle. Theklongle. Non apor chingthur nangji mate rengdun nangji pulo tangte beha bepar, hithi kulat kebi lapen highway akung malom, hotel pen restaurant kangpu penta ilitum reng-o. Lasonsi non apor ahut hotel pen restaurant kangpu ning kehangpik atum varsai kemek cho-endun iktha. Lake Diphu Manja kacheleng atovar akung Kanch Shopping Mall adung hem anam kebi pen adim do. Lasi nanglitum jongsi kedoji aphan ninghang pulote anam kebi pen adim longponji. Lasi klardak alamthe kachiniji aphan la mobile number lake 9365223730, 7399070175, lapen 8638271164, lapen 8638473233. Labangso a-number alongle humri dam iklote angton alamthe longpon ikji. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.